Inshuti bavandimwe bagenzi, turasubiye kubaramutsa. Ni televiziyo ku Gasaka Web TV. Turacabandanya kuzunguruka hirya no hino mu gihugu tubashikiriza abantu bamezerewe nabi mu buryo buri na buriya, kugira ngo dushobore kugira iki kubashyira ahabona ngo mugende mugira iki, mugira icyo mufashije. Uyu munsi rero televiziyo ku Gasaka Web TV iracari mu Kirundo, yasubiye mu Kirundo ibwambarangwe, aho twagiye kusura umuntu twumvise ko yagize ikibazo cyane, agira ikibazo c'amaso. Reka tumuhe kaza twidondora. Bakwita gute? Nitwa Uwizeye Fabio. Uwizeye Fabio. Uwizeye Fabio, ndiko ndakura, urambona? Ndakubona n'ijisho rimwe mugabo ibihwiji. Mbona n'ijisho rimwe ibihwijihwiji. Uwizeye Fabio, ufise imyaka ingahe? Mfise imyaka 30. Imyaka 30. Hanyuma rero wewe narumvise ngo warize amashure urayaheza neza atangwa, hanyuma vyaciye bigenda gute inyuma yo guheza amashure? Nyuma yo guheza amashure naciye ngwara amaso, ndaremba gose gushika yaho mpuma, ndahuma gose. Mugubu ndabonesha ijisho rimwe. Narivuje henshi hashoboka, nagiye Bujumbura, ndaja n'i Kigali mu Rwanda. Kugeza ubu nta nyishu, sindabona guhumuka neza ngo. Uwizeye Fabio, ufise abavyeyi bose wewe? Mfise umuvyeyi umwe. Yego. Papa canke mama? Mfise mama, nyokuru. Nyokuru. None vyagenze gute uburyo bwo kuyerera mw'ayo mavuriro i Bujumbura, Kigali, hehe za Gitega bwavuye hehe? Ko mbona menga uri ntaho nikora. Uburyo bwavuye mu bisigi vy'umuvyeyi yari yaransigaraniye, nivyo naciye nikorako, kuko amagara aruta amajana. Amajana. Yego, ubu nkaba nsigaye ataco mfise kubera uburwayi. Ubu vyose warabigurishije? Yego. Abariko baradukurikira bo ku Gasaka Web TV, ubu uri muri Canada, Australia, muri Amerika, ubu uri muri Afrika, mu Burundi, ukagira ikintu wokoze, murumva ko arimo arasaba kubafasha. Uwizeye Fabio, televiziyo ku Gasaka Web TV igenda iraba abantu nkamwe, ikabagirira ubuvugizi kugira ngo mushobore gushikwako. Urimo urasaba iki wewe? Ico nosaba kugeza ubu, nosaba nk'uwoba afise ubufasha bwo kuntwara ku mavuriro yisumbuye, kuko nagiye ahashoboka kubw'uburyo bwanje. Ibyo ari byo byose hari aho hoshobora kumfasha ku buryo bw'ubuvuzi, nkasubira nkakomera, nkakanura nk'abandi, nanjye nkashobora kwiteza imbere. Yego. Je ndiko ndakuraba, mbona amaso yose yarahumye kabisa, yarahumye. Abari kubadukurikirana rero, hakagira ico mwoshobora kugira iki gufasha canke guterera, mworondera televiziyo, ubuyobozi bwa televiziyo ku Gasaka Web TV, mukagira ico mutubwiye, natwe tukagira ingene tubahuza n'uyu mugenzi Uwizeyimana Fabien. Turagushimiye. Nange ndabashimiye. Tubasezera tubashimira ukuntu mukora subscribe, mukora share mu biganiro byacu n'ama comment mugenda mudutera. Turi kumwe namwe. Ciao ciao, shalom.